Ta asina cu nos a wordo notifica cu den e proyecto of den e plannan cu tin di Southwest cu ta e operador of e desaroyador cu a gana manera ta conoci cu e intencion di por bin cu un Hard Rock na Aruba. Te ultimo manera ta conoci nos a extende na numeroso ocasion cu 3 luna, contrario cu antes ta wordo esey cada bia cu 6 luna. Nos a extende esakinan pa por logra duna e oportunidad pa esnan di Southwest por logra e financiamento necesario. Y nos sa cu dia 28 di november venidero, cu den 2 siman mas o menos, e ultimo garantia cu a wordo otorga tambe door di Aruba Investment Bank ta caduca, y den e proceso aki nos a wordo notifica door di desaroyador, den e caso aki Southwest, cu nan ta canando 2 caminda na e momento aki. Uno ta e continuacion di por logra un hotel manera Hard Rock na Aruba, y di otro banda a propone tambe y bisa cu tin intencion y interes di parti di Hyatt pa por pone un hotel 5 estrella di nan Siva, den e caso aki cu ta e ultimo bay asina aki tipo di Hyatt cu nan tin rond mundo, cu ta di un clase halto di 5 estrella pa loke ta trata all inclusive, caminda cu nan ta interesa tambe pa por ubica na Aruba y bira un partner hunto cu Southwest pa por desaroya y opera. Naturalmente, nos a wordo notifica di esaki, ainda tin cu tuma nota di e documentonan cu a wordo presenta oficialmente pa por evalua esakinan. Naturalmente, nos ta papia di un otro producto sumamente positivo pa pais Aruba, mescos cu Hard Rock Hotel, un Hyatt Ziva lo contribui en grande, y mas ainda e parti positivo cu na momentonan aki mi ta wak den dje sin cu gobierno tuma ningun decision ainda, ta e hecho di participacion di Hyatt den desaroya e hotel aki na Aruba. Ta kere mester duna espacio ainda, no tin nada cu ta fiho, gobierno a simplemente wordo notifica door di desaroyadornan di un posibel otro operador cu lo por tin, pero manteniendo nan mes como desaroyador di esaki, y na momento cu nos ricibi documentonan, mi ta kere lo ta mas na su lugar y ora pa gobierno por duna comentario, mirando cu te na momentonan aki nos no a tuma ningun decision riba esaki.